Primeiru-Ministru ameasa hasai Prezidente RTTL-EP no husu SECOMS atu aprezenta iha reuniaun Konsellu Ministru. Iha loron 27 fulan Dezembru tinan kotuk, atuál Prezidente Konsellu Administrasaun RTTL-EP, Elísio Isaac Fernandes, simu pose hodi asume kargu nu'udar primeiru Vise-Sekretáriu Ezekutivu Organizasaun Juventude Partidu CNRT Munisípiu Dili nian. Asaun Elísio Isaac Fernandes kontra tiha regra no prinsípiu ne'ebé hatuur iha Dekretu-Lei númeru 42/2008, loron 26 fulan Novembru, no nia alterasaun dahuluk iha loron 24 fulan Outubru tinan 2024, kona-ba transforma Rádiu Televizaun Timor-Leste ba empreza públika. Iha dekretu-lei hateten katak ema ne'ebé atu sai membru Konsellu Administrasaun RTTL-EP labele asume knaar ruma hanesan ajente administrasaun públika, dirijente partidu polítiku ida nian, titulár kargu polítiku ida, no titulár ida ho interese finanseiru signifikativu iha telekomunikasaun no média iha Timor-Leste. Nune'e hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, média estatál RTTL-EP tutela iha Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, nune'e husu atu aprezenta iha reuniaun Konsellu Ministru atu foti desizaun hasoru dirijente RTTL-EP ne'e. Ha'u agradese tebes ita-boot informa ida-ne'e, mas ema nia oan ida be naran SECOM, SECOM la iha ne'e ka, informa nia. Favór ida. Nia parese ke aban mai fali ona. Informa ba nia, ha'u kuarta-feira ha'u hein informasaun ne'e. Maromak. Ita-boot hanoin katak ha'u Primeiru-Ministru ne'e ha'u halo buat hotu-hotu. Buat ne'e iha sé nia okos? Nia la hatene. Tanba ne'e mak ha'u dehan, liuhusi SECOM, SECOM lori ba Konsellu Ministrus, ami hasai. Ha'u labele, se karik mak ha'u bele buat hotu-hotu, ministrus untuk apa sih? Ha'u taka tiha ha'u-nia matan mak lori mai, ha'u asina, lori mai, ha'u asina. Antes ne'e mós organizasaun jornalista sira iha rai-laran hanesan AJTL no TLPU mós lamenta ho asaun atuál Konsellu Administrasaun RTTL-EP, Elísio Isaac Fernandes, no husu SECOMS atu ezonera tanba la kumpre lei no regras ne'ebé mak iha. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.